Još iz vremena Austro-Ugarske, kada su ova područja naseljavana raznim narodima, zajedno sa njihovim dolaskom donijeli su i germanski običaj čestitenja, božićarenja, božićkovanja, koji se u svakom od naroda razvio na svoj način, pa tako i među Rusinima taj običaj ima neku svoju formu, gdje se na Badnjak od kuće do kuće kroz selo djeca okupljuju u grupama i idu čestitati Badnje večer, zaželiti sretan Božić ukućanima. Po pravilu to su uvijek manja djeca i školska djeca do 8. razreda. Nekada su išli i pastiri, išli su i zvijezdari, a danas taj običaj živi kroz čestitarenje ili kako se to rusinski kaže koljadovanje, kroz manje skupine gdje se onda djeca po šorovima razilaze po selu i čestitaju. U tom duhu odlučili smo, vjerujem po prvi puta u našim Petrovcima, snimiti i zabilježiti te običaje i kamerom kako bi oni ostali materijal za buduća pokoljenja o običajima koji su nekada davno sa doseljenjem Rusina u ove krajeve donijeti, a i dalje nastavljaju živjeti u nekoj svojoj prilagođenoj formi današnjice. Prema procjenama u selu čini se da je ove godine nešto više djece, što zbog boljega vremena, što zbog samih priprava kako na župi, tako i na satima rusinskog i ukrajinskog jezika u selu, bio nešto veći broj djece koje su išla kroz selo čestitati Badnjak, kako pojedinačno, tako i u grupama. A sama božićna pjesma spremana na jednom ili drugom programu bila je prisutna i kroz glasove djece i u našoj crkvi na polnoćki i na prvi dan Božića njihovim aktivnim sudjelovanjem u bogoslužju. Ślub leży, ktože perši, śpiewa maluczkomu. Isus Chrystu, Bohu istu, nowonarodzenomu. Wysoko sam počala. Hej, dobre. Ktože perši, isto wysoko. Czy boicie, że wam kto to może nie powiedzieć, że to kraju nie wyskoczy? Po całej Szwecji. Ви знаете, že my śpiewamy Bóg się рождает. Pomogę, ty znasz Bóg się рождает. Wasze kolędować nie počína zo 7, ale z 3. Dobrze. Slavite jeho, djeci. Tam se naveseliti. Dame, dame. Pasli pastire, stado na prilogu. Prišao ku njima anđel, dal im čest i hvalu. Prišao ku njima anđel, dal im čest i hvalu. I sebi pastire, do Vifleje mista, najde se vitam Pana Isus Hrista. Najde se vitam Pana Isus Hrista.
nie u kamenici, ni kraljovskim dome. Ljemu jašeljkov na te još trej slami. Ljemu jašeljkov na te još trej slami. A znate, djeci, više da jednu koljadu? Ja mali džijačok, špivam jak taščok, taški špivaju, Boga vitaju i ja vas vitam penježi, pitam penježi mi dajte zdravi ostavajte. Amin, dobri večer. To od vas bera do meha, čio že ste, djeci? Sušedovo. Hajde, hibaj taze. Nech sa páči. Nech sa páči. Zdravi djeci, buce, zdravi ostavajce i malomu Hristu, nješka narodzenomu veselo i dalje špivajce. Hristos raždajecija. Hristos raždajecia. Slavite Jeho. Date nam se naveseliti. Dame. Bog se raždaje, kto to može znati. Isus mu imja, Marija mu mati. Tutan hele čudacja, roždena obojacja, Abel stoji trasecja, osel smutno pasecja, pasterije kljaču, Boha protiv baču, tuđe. Marija mu mati, prekrasno spivaje, i hor anhelski im dopomahaje. Tutan hele čudacja, roždena obojacja, Abel stoji trasecja, osle smutno pasecja, pasterije kljaču, Boha protiv baču, tuđe. Josip starenki, koliše djićatko, ljuljaj, male otračatko. Tutan hele čudacja, roždena obojacja, Abel stoji trasecja, osle smutno pasecja, pasterije kljaču, Boha protiv baču, tuđe. A znate, djeci, išće da jednu može biti? Da. Išli trome kraljove, od východu do zachodu, klanjali še našomu rodu. Na stolje červena ruža, vaše dzivki krasnogo muža, maceri krasnogo sina, ocovi peje iz litri vina, a tej babočki na patočki pol litri paljenočki. Amin, daj Bože, dobri večer. Ja krašne znace koljadovac. A čio že ste, djeci? Kumovo. A kto od vas kumovih mehtrima? Ja. Hibaj bližej. Nech sa páči. Nech sa páči. Ďakujeme. Zdravi buce, zdravi ostavajce. Narodzenomu djecku Božomu, tak isto i u drugih krasno špivajce. Hristos raždajecija. Slavíme Jeho. Slava ti Jeho. Dame, ajde poce samo taci pa nam odšpivajce pa vinčujce da čujeme jaki kračunski znace. Pozavim švece radost nova, Hrista rodzela kraljova,
Gospodnjoho Sina. Dziva Marija Boha modlila, že bi svojoho Sina povila. Ti nebesni caru daruj Božju slavu domu Gospodnjomu. Ti nebesni caru daruj Božju slavu domu Gospodnjomu. Amen, da je Bož dobro išao. Daj Bože i vam. Čiože se, znate iše vinčovac. Amen. Ajde da čujeme. Vinčujem vam taki mali, nie dumajcie, że oszali, ale budźcie uvereni, że sam Hristos narodzeni. Krašnje. Čiože se. Kumovo. Kumovo. Dobre. Baš ste krašnje špivali, pa ste baš krašnje vinčovali. Naučili se za kračun. Samo tak špivajce i vinčujce, bar zveljo penježi dobijece i šitsko. Budete da ajde da popijece, da vas malo počastime. Do ti torbički im to dosilo, bo bar strašne špivali, poslušajte šitski. Pozna. A nie ziravici me? Nie, već kad primajmo, dobro. Ja jednom to uzet od meh noši. To jedan nje hode noši. Evo ga. Zece narok. Každi rok muša, da veljo zarobja. Evo, vidite, toho roku ste u nas pol meha, narok dobijete pol mi meh. Dete egze od iza. Dame, ali hvajce nukada i Andžiću jak špivajce. Hristos raždajeća, Slavite Jeho. moc nad Viflejem smaše spušćela, dze Mati Boža Sina rodzela, kolika bidna bula palata, dze ho rodzela Marija sjata. Angelski hori pisnji špivali, pastire zdarvi švitko bežali, dari davali, fujare hrali, Sina Božoho peši vitali. Imice Hriste te razvitame, a mesto daro šerca davame. Amen, da Bože dobri večer. A čiože se? Slušaj dobro. A kto vas naučil tak krašnje špivac? Slušaj dobro. Ja vas podarujem. To nošite od velike meh. Pravi. Ovo najmocnejši. Fajno važno. Zdravi ostavajte. Zdravi buce. Zdravi buce i price nam i narok špivac. Evo teraz doći, ideme še podzielić. Spać teraz. Ha? Dzeci, już cerkwa dzwoni, idziemy na wstanocznik.